Tapno awan madadal nga oras, kita amon no anya ti matrabahom ditoy. Tanay, di pa'y nagsubli dagi dua babaunay. Sige nga, Rod. Vamos, amigo Alfonso. Nakapoy kamat gayam na uminom, amigo. Kita pa'y naibos ti dua botella di vino na inorder ta. Nabayagan day dinaudi na panaginom ta, amigo. Vamos! Vamos, amigo! Namahano di mo kabayan ti agawid na agkabalyo, amigo. Asino ti nagkula, amigo? Itulod ka na, amigo. Siya ti manigiyay di kabalyo. No. Puede, amigo. Apay mat, amigo. No, puede, amigo. No. Samatan di parte ko'y amigo. Delikado no agawid na saan ko na itulod. Apoy na di ka agaraw, amigo Alfonso. Vamos! Amigo! Di naman ka ba nawitin di bagina? Kasalita ni siyak ni Edita na tindera iti vino di tasado. Ibagak na iso ti mangkita ken ni amigo Esteban. Ipaidatan iti akabaabang ko dito unag tistor. Bueno, sekan timang pantay ka ni amigo Esteban. Agawid to inton mausawan. Panawam, Senyor Alfonso? Adda na sisita na aramidek ijay balay ko. Iso na makamukan ken ni amigo. Adios. Pinanawan namat nga agpayson ni Senyor Esteban. Nimat Senyor Esteban. Inlayon nan tinaturo. Ano yan? Uray kasta na karo ti bartag na. Nagtaerlat ta. Ti agong na. Nagtundiris. Naging pis abibig. Dumerderosas mat dagiti pingping na. Pangulutan ti buok na. Ay na, bagbagay na ti iming na. Tinaingpis abarbas na. Ay, nagkasatan ti asawa ni Senyor Esteban. Nagkasatan anak kasilo iti kastoy kagwapo ti lalaki. Ay, kasano nga tamot ang makasilo ak iti kaskin ni Senyor Esteban. Ala, makariingsan. Adaiwak, ang mga nuibaga ng agda sa baling at aramiga. Kababain. Sumipngatan Benito. Ngamawan pa ni Senyor Esteban. Di tapay matamo no sa dino ti ayan ni Senyorita Lolita. Anya ti aramidan ta. Jak amo. Ni Senyorita Lolita ti pagdanagak launay. Sige, makaamo ditan. Pilitin ta lukatan ti kwarto da. Masigurado nga adda ijay ni Senyorita Lolita. Wan. Itay pa'y ang madandanaga na. Mala, umay kan Pedrita. Mapanta dita may kadwa akad sa aran. Italanad law ko. Nakakandado mo't gayam dito'y ruartiri daw to'y kwarto da. Agungat lakit din ni Senyor Esteban inton sumangpad. Kasano, madadaalan ti kandato. Day tamot ti pampanunutek.
Nga mas dakdakas no at damot madi napasama kan ni senyorita. Sige, pilitin ta lukatan. Nay, Naltapen ti kanda daw. ilukat mo na. Ha? Nagsipngat. Sige, ta isarrak ko ti kingki. Sige, silawam ti intero a kwarto. Ha? Awan tao ditoy. Ay, silawam anaimbag ti kwarto senyorita? Ha? Ni senyorita? Ala, nakadasay gayam dita suelo? Senyorita Lolita! Senyorita! Ay, senyorita, agad napasama ka na kayo. Senyorita? Na kayo kayang ngagasawa. Abay, senyorita! Impupok na kayo umat ni senyor dito kwarto yun. Awan ka di pa ni Esteban. Awan pa, senyorita. Ano kasta? Panawan tak ditoy. Amangan no patayan na kayo. Numadanunan na kayo dito kwarto mi. Ha? Subliyo ti kandado di taruar ti rikap. Anya? Anahan, rumar kayon. Kayon. Ay, tiyakon magawitan dagiti matak nga kidam. Agsanggirak dito'y diting. Uray kadabang kito ang nagtugawak dito'y ulunganan ni Senyor Esteban. Ha? Makariinan ni Senyor Esteban? Ala, anya nga tadi bagana. Tadi to'y matan tinagtunugan na. Porque, adonde mi? Anyat sasawunan? Idita. Senyor, nalaos ti Bartakyo, idirabi kat dito'y matitinurong yo. ¿Qué? Ha? Senyor, jak mauawatan ti bagbagayo? Awante amonisika. Senyor? Anya, tinaramid ni Sika, kinisyak? Ha? Ni, awan, senyor. Saan kayo sinagsagin? Diantre! Makapa... Diantre! Nagbastos kat gaya man daytoy. Nadadaulan ti kinatar na. Ay, Yaman estoy. bigla na punas ti panagraam ko kankwana. Diyak naawatan di dadto mga imbagbaga na. Ngam amok adakos ti imbagbaga na may papan kanya. Tinurong na nga ta. Ha? Aday chay ti kabalyo na? Di pa'y lako maitaray-taray ti kabalyo na tapno matinag. Masurunak! Hey! Hey! Ha! Ha! Napanan. Ha? Masurunak. Nagtaer. Kursunadak ti taer na. Ngam awan matgayam modo na.
Uminom ka, senyorita. Kalpasan na, irwar kon da ito'y tire nga ayan tinanganam. Wen Pedrita, tapno di madlaw ni Esteban nga da sa bali anak astrak ditoy. Tapno di na maduktalan a pinilit yu alino katantiri daw ti kwarto mi. Tapno maikandakla iti taraon. Sige, irwar mo dagita. Benito? Senyorita? Isublim ti rikap iti sigod a kasasaad na itay. Ikandadong matlanga kasi ti sigod, ha? Ang senyorita. Alan, darasan nyo ti agkaraw. Ang mga nasumangpat matlang di asawa. Sige. Pedrita, rumuatan. Dana pagtikabalyo. Masiguradok ani Senyor Esteban tinakakabalyo. Iso. Benito! Ayan ni sika! Benito! Senyor! Anya day jay, senyor? Ay, lukatak gayam ti ruangan palandaw. Tonto! Lukatang tiruangan na bakal! Wan, senyor! Agdan tinaulpit na asawa. Adakon, mi amor. Esteban. Estupida! Berber nga sanak manan. Dispensa, mi amor. Dispensa. Talaga na natangken ti ulo ni sika. Iso na nanosam ti may kulkulong dito'y kwarto no adda papanan ni siya. Kasto yan ti aramidam tunggal pumanaw ka. Kasyan nagkumamat. Pasensya. Nakadumigin ni amigo Alfonso tinaginomi ti vino. Nagintan. Nakaingal ti payod na. Anyan. Di na pa'y dinamag no mabisinak. Impupok nagditoy. Nabatad kan kwa na sa anak anangan apulos. Kaslawan ang yaman na kan kwa na. Nakaturog at agos. Rumuarak ti kwarto. Mapanak iti komidor kat mangisagana ang iti taraon. Senyorita. Benito? Si kadayta sumirsirip di tatawa? Wan, senyorita. Lukatan tiri daw dito'y likod. Sige, mabitlaan. Apay asaririin pala ni Benito. Sige, umay ka, Benito. Alam daytoy. Linutok daytoy para kin ka. Isu na lang ta, jakon nayag, ta simbang petmeten ni Senyor Esteban. Nakaturog at agos. Agat arak. Ay, nabartek da nga ta, ije amigo na. Imbagkit di ta nabalan na pa'y tinagkabalyaw. Imbag ta di natinag. Uwan niya. Ala, amon. Para kin ka daytoy. Agyaman ak Benito. Naimbag kayo unay kanya. Ngam ti asawa. Awanan yaman na kankwan at inaramit na. Naulpit ni Esteban. Bayamon na panunute, no anyaman ti inaramid na ken ka, senyorita. Pinapatag, kargam ta tiyan mo, tapno di ka makaala iti sakit mo. O anya Benito. Inikam ni senyorita iti kananan. Wen,
Impan kon di kargam iti malukong. Nairidap ko batan. Nalukagak itay, gapo itiddan apag ti kabalyo ni senyor. Sangsangpet na. Agururok ka nun kuna ni senyorita. Nakaturog adagos. Nasaya at na nakaturog. Tapno makapanganmat ni senyorita Lolita. Isu nga rod na kinunak amapanlangan iti komedor amangan. Amangan no makariing pa iti asawa na kat kabilin namanayn. Wenno ipupok namanayn. Naulpit ni senyor. Tangiwat mo. Ay, Ure kasano pa iti kinaulpit na iti asawa na. Awan karbangan tamang babalaw ken kuana. ngam kasi ni senyorita Lolita. Sapay di damat nagkita nga agina. Bayam latan. Data ti agbanag ang nakakaasay no pakibyangan ta ida. Oh, mangan kayon. Agbusog kayo ita at adutin sangpet ko akanan yaw. Sika, tikaduan iti ka na, distalyon. Napakapsutan kan sakit di Pinarigat mo kit din ti nasawam itay. Grabe ka, istalyon. Nene. Masurong kan samot kanyak. Impakat mo man ti kinataraki maun. Kuma, agsikog ada Agustin nasawa man niya. Tapno adamat ten tumaod apulim. Benito! Senyor. Isagana ni Sika ni Stalyon. Oray ti kabalyo ni Sika. Mapantay di away. Areglado, senyor. Ay, agaluwad itadag iti sukir aman nalon. Sigurado ang mapanin agsingir ni senyor. Tawan mo't uray may sapay ang nagitulod iti abang da iti talon. Agalwad dagijay ita. Oh, anya. Nayagyaw amin dito yan. Dagiti pagabangyaw. Ay, wala makalob. Nayagnay. Tinong palyaw ti nagsasaritaan tayaw. Kunama, hanggang kaskas diya, basi tinabate. Wala. Aganos tayo pailaga. Baliwan tayo ti makisarita iti amo tayo. Sunalang ta mga din aturgaran dagito inurnong tayo dito. Binaarba-arapagay. Mga saan pa'y kita malao namin dagiti kabarin na dito. Adadwa nakakabalwa sumungad, ama! Adadwa nakakabalwa sumungad! Dadan! Daistipan kan binito dagitan! Anya ti aramiden ni Esteban iti kurang apagbayad dagiti katalunan na. Gagayem, di uliway na dinggen ti tuloy ti kabarbaroan nobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre. Nobela ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributaso. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. El Oro con Sangre!